Duarbagori constituency arlo Moti Terang arong Basa ahem along jasemet Waisong KCS unit atum patirpi ponsi hen-up ahi ke-en ajutang keklem pon. Jutang vir rangrang lapen tengne jangjang apor ahut Waisong KCS unit pen Karbi Anglong arat aphan puthot jutang barim kepaklang pon. Kedamtang Chiti niphai 26 arni Moti Terang abasa hem along adap apor pen riso ejang sarpi sarpo anparta lunsepo atum chingrumsi puthot hen-up ke-en asai inglong an damlo. Lapen kesang apor ahut kove bikron chebaksi puthot asai pangcheng ponthulo. Lasi bangso ajai me kachini pameji aphan angton alam arju ponsinang. Karbi Anglong Live kelang arat do-an aphan kardom pipajirlo. Non neli dak Moti Terang arong basa hem si do. Atheke pini apor Moti Terang arong along Waisong KCS unit atum chepatirpi ponsi, hako pen Karbi atum ke practice bom mate labangso jutang kerim bom hen-up ahi ke-en, jutang alangtum pini, padap apor ladak chingrum pen puthot inglong an damsi alangtum kadokave hen-up kevan lapen non ladak chep-et lapen hala horhi along thap-et anlo. Lasi, choro-pik nangji atheke le labangso hen-up ahi ke-en ilitum, Karbi, Riso Nimso Rong Aje along kekan hai si theklong chot ta pini ladak abangke ilitum practical ladak unit atum, paklanglo. Lasi neli alangtum pen kachiniji aphan lapen kopi apotsi labangso hen-up ahi ke-en, jutang alangtum keklem thuma kachiniji aphan neli alangtum aphan arjulang. Pu Divinson sir, pu Bijoy Sor sir, pen neli men ke Babu Terang, kedo Dadhora, pen thekthedet ta non alunsepo lo. Oi, oi. Lasi non neli ya, la non to dap an kekan paklanglo, la Chengburuk la, Lengdun Klengsarpo, Sodar Phandri atum, avam pachikok ponsi, dak sar ahem pen itum, laso Chengburuk hir ponlo, ho, hen-up ke-en inglong an lesi hadak hongthor do, hadak Terang pu hongthor alongsi nelitum sang damlo, lasi riso ejang, Lengdun Klengsarpo, pen jo la Ingjir atum pen itum hadak sangsi itum Thangkri Balon atum ingtar om nangronsi itum ingtar cholo, ingtar chodet pen. Anke, la Lengdun Klengsarpo atum lupak chi-osi laso phang arlulo, lason enlo. Ahok pen la hen-up ahi kebi ke kopi aphanlo punte? Lake non neli hai phi phu pen kethekdun long kachinidun long kethang aphan ta kelong. Itum mekar methur pen sar pen lar pen kadokave itum la mo ningkreng ningthi masek ajang. Laso hen-up kechoji aphansi han aphansi cho-en. Lasi labangso han aru pachidok nang panem pu nang puke itum la Ruipheng helangsi. Ruipheng aphan ke-ir lo, la Longhong aphansi Ruipheng pulo. Oh, oh, oh. Lasi laso Ruipheng helangsi. Theng oi theng na kebi noi kethe non lin pa alam kali lake. Oh. Arpu ajon amat. Ajon amat. Phi pamepo, keplanpo, apokrak dakpo, phek pangthin ke-ulai plotpo, anke lake itum rat chodetpo. Nelitum laso bangso hen-up ahi ke-en pining mane kepangchengdun asystem nelitum chetheklonglo Karbi atum hako pen ta lahai aron atang keklem bom seta penang an monit atum ke ilitum ingtonlo chinidundelo, lasi nelitum non ephrang ansose ove kimi atum lahai ajutang kerimdun mate kechengdun asystem nelitum kacharlilang, mate pining si nelitum kebi ta kebi ponnang, lasi thek muchot re muchot atum nelitum karju karju pensi nelitum laso akam klem pondetlo. Duarbagori pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong Live.